ma olen siis kella pärast teen. Minna pärast anna. Jule! Aga enam ei võta, jah? Enam viine võtta. Hoia kõvasti! Heile, jah! Appi, ma kukkun. Jääb! Pane kõne hoogu pärast. Aitab, kui läheb paha! Ei! Ma juba jääb! Teeb tale veel või? Käed ei ole kinni. Ja jalad tulevad ette. Vaata, kolme läpi.